jeszcze te czasy, kiedy płonęły dwory i lasy, a wróg odwieczny naród mordował, nauczycieli polskich katował. Na szczęście jednak to się skończyło, jakże wolnością oddychać miło. Rypin zaś szybko zgoił swe rany. Co tu nowości, jakie tu zmiany, jak błyskawicznie on się rozrasta. Wciąż są piękniejsze ulice miasta, wciąż nowe domy, skwery i sklepy. Już dziś jest dobrze, a będzie lepiej. Tylko do pracy stańmy z ochotą, a nasze miasto będzie jak złoto. Zbliżamy się do czasu współczesnego, do tych wzruszeń i uniesień, które były inspiracją dla wierszy powstających jakby właśnie okazjonalnie, na konkretny czas, konkretną datę, jak w przypadku wiersza Urszuli Smolińskiej pod tytułem Rymowanka historyczna na dzień 24 czerwca Anno Domini 1995. Ubiegłoroczny akcent na 650. rocznicę nadania Rypinowi praw miejskich. Czy wiersz znacznie jeszcze bardziej głębszy w swym uczuciu, a dla nas Rypinian chyba szczególnie ciepły, bowiem narodził się w myśli i sercu tego, który to miasto przyjął w siebie w wyjątkowym wymiarze. Pochodzi z Włocławka, żyje teraz i tworzy w dalekim dla nas Lublinie, a pokochał to miasto nad Rypienicą miłością synowską. Można nawet powiedzieć mocniej męską, dojrzałą, prawdziwą. Odwiedza nas regularnie co roku, jurorując od wielu już lat kolejnym rypińskim wiosnom teatralnym, który napisał pieśń o Rypinie, swoisty hymn dla naszego miasta, do którego muzykę już i napisano. To Tadeusz Kwiatkowski-Cugow, który podczas tegorocznej rypińskiej wiosny teatralnej powiedział do mnie: Rypin jest kurortem dla mojej duszy. Z prośbą, abym to powtarzał za nim często i przy różnych okazjach. Takim kurortem dla duszy był Rypin także dla pani Jadwigi Gumińskiej. Ufam, że nie tylko dla niej, której ekspresyjny wiersz Ziemia Rypińska też jest szczególny na dzisiejszy wieczór. Jej strofa Cóż po nas kiedyś zostanie, zakończy dzisiejszy wieczór poetycko-muzyczny strof o Rypinie. Dziś miasto Rypin ma 650 lat. Historii tej pozostał wieczny ślad. Na starym rynku, gdzie kamień tkwi, z herbem i datą tamtych dni. Niechaj mieszkaniec miasta wie, że tutaj Rypin otrzymał prawa swe od księcia Dobrzyńskiego Władysława, za co mu dziś chwała i sława. Ziemio nasza rypińska, ziemio nasza kochana, pracą, potem i trudem od wieków przeorana. Krwią dzieci swych najlepszych, jakże obficie zroszona. Wyciągasz do mnie z dala matczyne swe ramiona. Wzywasz po szumem lasów i bielą brzóz srebrzystych, i wonią łąk zielonych, i pięknem zbóż złocistych, ciszą głębinnych jezior, wiatrów wiosennych szelestem. Więc idę dziś do ciebie i oto mówię. Jestem. Idę na twe wołania, na zew tej pięknej ziemi, bo tu jest moje miejsce, nie zaś między obcymi. Chcę oddać ci swe serce, swą pracę i swe siły, a czyjeś wierne ręce by tu mię w grób złożyły. Są na świecie cudne grody, piękne miasta, nad Sekwaną, nad Tamizą i nad Wisłą, co się toczą poprzez dzieje królów traktem i unoszą pełne słońca w naszą przyszłość. Tak się zawsze pragnie mieszkać między swemi, z końca świata, choć na chwilę tutaj jechać. Bo ze wszystkich najpiękniejszych miejsc na ziemi, to jedyne zawsze do mnie się uśmiecha.
To jest Rypin, moja ziemia, gród nad grody, miasto marzeń i dziecinnych moich snów. Choć historia nam nie zawsze daje pożyć, dokąd śpieszysz? Przecież wiem, zostajesz tu. To jest Rypin, moja miłość od zarania, wiecznie młody, choć już żyje 1000 lat. Kres wędrówki nas ku gwiazdom hen pogania, kilka ulic, a masz w sercu cały świat. Nigdy nie wiesz, gdzie cię rzucą ludzkie losy. Stary Wiedeń cię powita w każdej chwili. Nawet podróż do Kolchidy z pełnym trzosem, tak ci życia, jak to miasto, nie umili. Może kiedyś sam wybierzesz Rzym czy Paryż, by dopełnić słodką czarę swoich dni. Jak zostawisz letni chłód uliczek szarych, wzgórze rynku, jak Kapitol w słońcu lśni. Cóż po nas kiedyś zostanie, gdy nas już tutaj nie będzie? Chyba to wielkie kochanie, co idzie za nami wszędzie. Choć zamknie cię kiedyś mogiła, choć brzoza tylko zapłacze, w miłości wielka jest siła, co przetrwa życie tłacze. Miłość to przecież te pola, łany i zboża szumiące. Stare, przydrożne to pole, konwalie w lasach pachnące. To nasze wioski i miasta i ufne oczy dziecięce. Z nich przyszłość Polski wyrasta. Te kochać trzeba najwięcej. Miłość to praca codzienna dla dobra naszej ojczyzny. Wyrosła wielka, szczęśliwa, bogata i sprawiedliwa. W dzisiejszym poetycko-muzycznym wieczorze poświęconym strofom o Rypinie teksty prezentowali uczniowie Rypińskiego Liceum Ogólnokształcącego Dorota Woruczkowska, Patrycja Trawińska, Aleksja Fryza. Wszystkie trzy dziewczyny z trzeciej klasy D. Michał Kalinowski z trzeciej E. Maciej Ziółkowski z trzeciej C. I Jacek Jackowski z trzeciej D. A instrumenty zwane gitarami szarpali Jacek Prądzyński i Michał Stawicki, obaj z trzeciej E. No i ten nieobecny, to już go nie będziemy wymieniać. Dziękujemy Państwu serdecznie za miłe przyjęcie i uwagę i mam nadzieję, że być może za rok, jeżeli powtórzymy sobie taki wieczór, to tych strof o Rypinie przybędzie jeszcze więcej. Dziękujemy bardzo. Bardzo młodzieży. Jest mi niezmiernie miło zaprosić Państwa na część artystyczną. Części artystycznej zaprezentują się przed Państwem uczniowie Szkoły Podstawowej nr 2 w Rypinie. Również będziemy mogli obejrzeć i wysłuchać zespołu piosenki tańca Bezumie. Ja chciałbym tylko dwa słowa. Zespół w ostatnim czasie zdobył główne trofeum na wojewódzkim przeglądzie zespołów tanecznych we Wrocławku, a także złoty piruecik
jest to również nagroda główna na międzywojewódzkim przeglądzie zespołów teatralnych, piosenki i tańca. Przed Państwem część artystyczna w wykonaniu uczniów Szkoły Podstawowej nr 2 w Rybinie. Część artystyczna w wykonaniu uczniów Szkoły Podstawowej nr 2 w Rybinie.